وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن آل بيت رسول الله أجمعين وأصحاب الأكرمين وأزواجه طاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة لله سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح كافة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل منهم والصحابة أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وكافة الأسرة المبشرين بالجنة ثم إلى أرواح سيداتي حبابتي فاطمة الزهراء وسيداتي حبابتي خديجة الكبرى وسيداتي حبابتي عائشة الرضا وسيدنا الإمام حسن ومولانا الحسين وسيدنا حمزة والعباس وسيدنا عبد الله بن العباس ثم إلى أرواح كافة أهل البدر وأهل الأحد وأهل الحديبية وجميع أهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذرية رسول الله ثم إلى أرواح سيدنا الإمام علي زين العابدين وسيدنا الإمام جعفر صادق وسيدنا الإمام علي الهريدي وسيدنا الإمام موسى الكاظم وسيدنا علي رضا وسيدنا محمد الناكب وسيدنا عيسى الناكب وسيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد علي بلوي أحمد بن عيسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد بن عيسى وسيدنا علوي بن عبيد الله وسيدنا محمد بن علي وسيدنا علوي بن محمد وسيدنا علي خلي قسم وسيدنا محمد صاحب مربد وسيدنا علي بن محمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد علي بلوي ووصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا علي أبي علوي ثم إلى سيدنا الحبيب علي الغيور ابن الفاكه وإخواته وسيدنا الحبيب علي بن علوي بن الفاكه وسيدنا الحبيب محمد مولى دويلة وسيدنا المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سجاب وسيدنا عمر المحضر وسيدنا الحبيب أبو بكر bin Abdurrahman Segaf wa Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Segaf wa ihwatihim jami wa usulihim wa furuhihim summa ila Sayyidina Al-Habib Ali bin Abu Bakar Sakran wa Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar Sakran wa Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran wa ihwatihim jami wa usulihim wa furuhihim summa ila Sayyidina Al-Habib Abu Bakar Al-Adani wal Habib Abdurrahman bin Abdullah wal Habib Abdullah bin Abdurrahman wal Habib Salim wa Sayyidina Al Habib Ahmad bin Alwi Bajahdab Sumaila Sayyidina Al Habib Ahmad Sihabuddin wal Habib Utbi Faril Wujud Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim wa ahihi wal Habib Agil wa ihwatihimul jami wa usulihim wa furuihim wa Sayyidina Al Habib Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim Sumaila Sayyidina Al-Habib Abdurrahman Maula Ars Sumaila Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Hamsi Maula Si'ib Sumaila Sayyidina Al-Habib Yusuf bin Abid Al-Hasani wa Sayyidina Syekh Umar bin Mahrumah wal Habib Ahmad bin Husain wal Habib Salim bin Ahmad bin Husain Sumaila Sayyidina Qutbil Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos Sumaila Qutbil Irsad wa Gausil Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alwi Muhammad Al-Hamdad wa Hidratib wa usulihim wa furuihim wa Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Jan Al-Hamsi Sumailaru Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Gab Sumailaru Sayyidina Al-Imam Qutbi Samadani Syahadul Qadir Al-Jalani wa usulihim wa furuihim anna Allah yu'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wad dunya wal akhirah bisiril Fatihah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بالثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة يردون الرحمن بضرة شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا في ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعدهم من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم عبادنا يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثماره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم ليل استخرج منه طرفين والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وليس في كلها وكل في فلك يسبحون.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم ما يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسبون فلا يستطيعون نصيرا ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في جلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في خلق أفلا يعقلون وما علمناه الشرع ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان يحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وجعلناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضربنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udiuka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taitana. Allahumma ja'alna fika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanir marid wa jabbarin anid wa jainin wa jibakin wa min sari kulli sarinaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah wa haqiqna bi taqwa wal istiqomah wa ijna min musibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina wa li masaihina wa li ihwanina fid din wa li ashabina wa ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadallahu walada ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا معنا الأرض زينة لها ليبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Al-Fatihah wa bil khusus bi sahibirati wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a si'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا
شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والسر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والسر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والسر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمن على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين انكسر الظالمين يا قوي يا متين انكسر الظالمين يا قوي يا متين انكسر الظالمين
أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤمنين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيه برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وسفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته. ثم إلى سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا أستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي البالوي
وأصولهما وفروعهما وجميع البلاوي ثم إلى أرواح ساداتنا صوفيات المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة وبالخصوص وسيدنا قطب الإرشاد وتوصيل العباد والبلاد والحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث والبركة وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجاته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بنيات القبول وتمام كل سوء ومعمول وصالح شفاء ظاهرا وباطنا وبأن الله يعفو الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين المسلمين بالبر والبحر أجمعين وبأن الله يسهلهم السلامة ويردوهم إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين في خير ولطف وعافية لنا ولكم يا حاضرون بأن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجاتنا كلها ويدل أعمارنا في طاعات الله ورضاه وأن يدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب. ويرد علينا أجمعين بكمال حسن الختام عند نزول الحمام وإلى حضرات النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. شر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق سورة الفاتحة المعجمة وسبع مثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل منات وفتنات وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومؤتي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأولادنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجينا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله
Allahumma jidna wa la tunkisna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wardina wardu'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya alim asirna la tadhkir sitra anna wa abina وعنا كلنا حيث كنا يا عليم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عليم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزال قلوبنا بما نزل إنك لطيف لم تزال قلوبنا والمسلمين يا لطيف لم يزال قلوبنا بما نزل إنك لطيف لم تزال قلوبنا والمسلمين يا لطيف لم يزال قلوبنا بما نزل إنك لطيف لم تزل قلوبنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا قادرا بخلقه قلوبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا غابرا بخلقه قلوبنا يا لطيف يا عليم يا غابر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا غابرا بخلقه قلوبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين آمنا بما نهب يا أمان الخائفين سلمنا بما نهب يا مناجي الخائفين نجنا لمن نخب يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي. Marilah bersama-sama kita luruskan niat kita dan semoga hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
panjangkan umur kita, Amin. sehatkan badan kita, Amin. dan diselamatkan dunia wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli su' wal bulughi kulli ma'mur wa ila hadrati rasul sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisirul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السادية صل على سيدنا محمد خير الورى السادية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim.
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باقي لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا أستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد علي بعلوي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن Segaf ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدريس ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطوس ثم إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد الراتب ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي ووالدينا ووالديهم ثم إلى روح الحبيب سالم الهندوان وحبيب عبد الرحمن بن أحمد Al-Kaf وحبيب Alwi bin Salim Al-Hinduan Wahababah Syarifah binti Segaf Asgaf Wahababah Syarifah Aisyah binti Segaf Asgaf Wahabib Abdurrahman bin Muhammad Barabbah Wahabib Hamid bin Abdurrahman Al-Kaf Wahabib Abdul Qadir Jelani bin Aulia Segaf Wahabib Syarif Ansari bin Hamid Al-Kaf Wahabib Abu Bakar bin Toha Segaf wa Muhammad Nusri bin Amir wa Siti Maryam binti Muhammad Hamzah wa Masran bin Liwan wa Haja Aslamiyah binti Haji Jafar wa Syahidah Rahmawati binti Abdurrahman wa Haji Anwar bin Haji Nurbik bin Arsin wa Haja Nurliani binti Muhammad Husin bin Haji Badri wa Haja Nursehan binti Haji Muara wa Haja Sardewi binti Haji Nurbik wa Haja Timur Juhriyah binti Haji Juri bin Haji Durrahman wa Haja Mulia binti Haji Bakri wa Haji Sahrun bin Badrun wa Haja Iting Jaminur binti Haji Masaleh wa Haji Mirhan bin Haji Hasim wa Jahra binti Sarif bin Haji Rasul Hasan wa Hasim bin Haji Basri wa Haja Sarah binti Fulan wa Kamas binti Fulan wa Zali binti Adil wa Mardiani binti Hamdi bin Kurdi wa Zum'ah binti Hasim wa Masnah binti Hasim wa Adu bin Hasim wa Siti Khadijah binti Hasim wa Haji Abdurrahman bin Fulan wa Sinam binti Bujang wa Durani bin Tamin wa Darna bin Durani wa Gutur bin Durani wa Haja Masnah binti Yunus wa Diyam Banta binti Ahmad wa Udan bin Inaf wa Kaliri bin Muhammad wa Hamzah binti Matoib wa Haji Muhammad Yusran bin Kaliri wa Haji Hamzah binti Udam wa Andrus bin Udam wa Rohani binti Haji Muhammad Yusran wa Sahrani bin Haji Muhammad Yusran wa Agus Yuharkasi bin Haji Muhammad Yusran wa Bundawati binti Haji Muhammad Yusran wa Zabka bin Muhammad wa Masra bin Muhammad wa Aman bin Muhammad Amu bin Muhammad wa Anang Amud bin Muhammad wa Bahra binti Taksib wa Haja Siti Bariyah binti Jamka wa Siti Rupiah binti Jamka wa Anang Bahruni bin Jamka wa Anang Basruni bin Jamka wa Darmakiyah binti Bastiar wa Sinah binti Bastiar wa Sarawiyah binti Antas wa Sama binti Tuban wa Mahjuni bin Zulkifli wa Zulkifli bin Sa'ad wa Tabri bin Jabri wa Saturiyah binti Ismail wa Lamak bin Abdullah wa Halimah binti Usman wa Kamariyah binti Lamak wa Habibah binti Jabri wa Badiah binti Dahlan bin Usman wa Asnawi bin Haji Anang bin Sadar wa Haja Maslian binti Haji Abdul Sanad wa Muhdar bin Latif wa Lisda binti Muqdadi wa Rusnawati binti Asnawi wa Rabi'ah binti Dahlan wa Haja Hamidah binti Haji Jamhari wa Nursyah binti Dahlan wa Zalia binti Dahlan wa Mu'abdaji bin Muhdar wa Nursyah binti Abdullah wa Yusran bin Fursani wa Masnya binti Surib wa Utuh dan Mawi bin Barok wa Nurfa binti Hasim wa Surib bin Wasbiko wa Bayah binti Haji Rahmat wa Kursani bin Haji Rahmat wa Haja Salasiyah binti Sahamin wa Haji Muhammad Sarbini bin Abdullah wa Mukwi bin Darsi wa Jariyah binti Nasri wa Badri bin Sadi wa Tiara binti Ahad wa Badrun bin Haludin wa Muhammad bin Haludin wa Nurdiansa bin Badrun wa Gipin bin Haji wa Ampur binti Fulan wa Haludin bin Fulan wa Sakrani bin Salihun wa Alu binti Mayasin wa Sarah binti Sakrani wa Kasdan binti Sakrani wa Haja Sarna binti Sakrani wa Masriyah binti Sakrani wa Sarkawi bin Haji bin Sakrani wa Samsi bin Haji Tarsi wa Haja Masjid binti Haji Nasri wa Muhammad bin Sansi wa Arnah binti Sansi wa Galuh binti Sansi wa Rusli bin Burdi wa Hamzah binti Amran wa Zamilah binti Jahri
wa Haji Abdul Ghaffar bin Haji Abdul Jalil wa Haji Ahmad Doyan binti Haji Abdul Jalil wa Sulasri binti Latif wa Mariatun binti Fulan wa Mudanun bin Fulan wa Ghazali Rahman bin Sani wa Siti Fatimah binti Sani wa Sani bin Lasa wa Nursyah binti Asad wa Sarifah binti Abdullah wa Sabri bin Abdullah wa Sawiyah binti Abdullah wa Ahmad bin Ali Umar wa Asiyah binti Abdullah wa Ali Umar bin Abdullah wa Haji Hairi bin Lamak wa Haji Rohani binti Darham wa Siti Aisyah binti Anang Diman wa Haji Marbuki bin Ijam wa Haji Asiyah binti Haji Abdul Ghani wa Haji Aini bin Haji Muhammad Isa wa Arsyah binti Tabri wa Husin bin Usuf wa Habsah binti Utuhuddin wa Haji Farhan bin Haji Hudari wa Zainuddin bin Itakni wa Itakri bin Tuaib wa Nuriyah binti Matsam wa Nurna binti Haji Toib wa Jahriyah binti Haji Adam Matorib wa Haji Adam bin Matorib wa Sayyidah Helmiyah binti Masrani wa Ilham Afriyansah bin Badrum wa Salama binti Karim wa Saina binti Jantra wa Siti Maryam binti Utuhuddin wa Hazza Asiyah binti Haji Harul wa Anya Khadijah binti Husin wa Zainal Fahmi bin Muhammad Aini wa Jumali bin Anak Tibin wa Muhammad Jubri bin Haji Imran wa Haja Rusnya binti Haji Juhri wa Basirah binti Haji Muara wa Sibah binti Haji Muara wa Kasum binti Haji Muara wa Nur Hayati binti Mansah wa Tasnim binti Dugani wa Ismail bin Muhammad Soleh wa Satra bin Dukahar wa Imam bin Auf wa Muhammad Nasir bin Fulan wa Husniansah bin Nasir wa Haja Masrumi binti Kadri wa Tirahna binti Dirja wa Nurdiana binti Mansah wa Masrumi binti Giping wa Unyu bin Marhat wa Masitah binti Ibrahim wa Bustaniah binti Unyu wa Adi Fitrian Apani bin Haji Fairuji Apani wa Asnawi bin Diris wa Mulyati bin Asnawi Kurdi bin Nur Hasan wa Haja Belu binti Sakrani wa Jalani bin Kandar wa Bahrani bin Ijab wa Masnya binti Ijab wa Kuslan Suryanto bin Mukisan wa Jumadi bin Safari wa Nyami Sartini binti Kuslan Suryanto wa Adam bin Adam wa Zuleha binti Tambuh wa Fikriyah binti Kadri wa Niyah bin Amur wa Salihun bin Jakaria wa Jakaria bin Fulan wa Banjar bin Fulan wa Murniati binti Ili wa Bahransah bin Ibrahim wa Hamsinah binti Karnain wa Zahura binti Dami wa Haji Abdul Hamid bin Haji Lawelo wa Haji Siti Fatimah binti Haji Yahya Effendi wa Abdullah bin Muksin wa Nurul Fatah bin Haji Abdul Ghaffar wa Haji Rohbaniyah binti Ilun wa Haji Sahran bin Haji Jastan wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim bisirul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan sakirin hamdan naimin hamdan yu'afin ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil sawabana minal Qur'ani azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma sulaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilah wa barakatan samilah ila hadrati habibina wa safina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila zamir ihwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa suhadai wa solihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifina wal muhlisina wa zamir mujahidina fi sabilillah rabbil alamin wa malaikatil muqarrabin khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani amin ila arwahi jami' ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masarikil ardi ila magharibiha wa bahriha khususan ila abaina wa ummahatina wa ajdadina
وجداتنا ونحوسا خصوصا إلا من استمعناها بسببه ولأجله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان كم علينا من إحسان. إحسانك القديم إحسانك القديم. يا حنان يا منان يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سادونا في الدنيا موتونا في العمرة بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا خير المعروف والعطاء المألوف ورد للمظلوم إنكم بأدرى يا خير المخلوق والعطاء الموهوب ورد للمكروب إنكم بأدرى يا خير الإحسان والعطاء والغفران ورد
والدرك والقرار إنكم بالأدرى يا أهل الهمام يا جمال الحملات يا رجال الأجمال إنكم بالأدرى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat kepada kita semua. Tidak lupa juga selawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat dan keluarga beliau sampai akhir zaman. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan nubuhan pian-pian beratan dilindungi oleh Allah dan senantiasa diistiqomahkan dalam kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi malam ini kita akan membahas tentang agar hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita berhajat, ada hajat misalkan hajat besar ataupun hajat yang biasa, yang kecil. Jadi hajat itu berasal dari kata hajah dalam bahasa Arab yang berarti kebutuhan. Jadi hajat itu kebutuhan, termasuk ya kebutuhan khususnya di dunia. Itu kalau untuk kita sholat hajat, pastilah sholat meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, paling minta bisa kan, minta dikayakan, minta ya intinya untuk bertahan hidup di dunia. Jadi setiap orang memiliki hajat. Supaya hajat tersebut berhasil, nah hendak kalau kita hajat kita nih supaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi ada caranya. Nah jadi ada caranya. Kenapa jadi hajat kita kata dikabulkan? Yang pertama mungkin Allah Subhanahu wa taala mundur, artinya kadang mau langsung. Tapi di dalam kehidupan yang kita jalani mungkin ada dari yang sudah, cuman kita ini kadang mensyukuri, kadang mengingat bahwa itu nikmat terbesar dan hajat yang sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi supaya hajat tersebut berhasil dan digapai terpenuhi. Jadi para ulama, para salafun soleh memiliki cara, dan Imam Nawawi mengatakan dalam kitab Al-Azkar, siapa yang mempunyai kebutuhan atau hajat kepada Allah Subhanahu wa taala atau kebutuhan kepada salah satu anak cucu Adam, maka langkah pertama yang harus dilakukan adalah berwudu. Nah, jadi berwudu yang baik. Berwudu yang baik itu dalam artian tumaninah, teliti, jangan kayak wudu hendak buka aja. Ya hendak kalau hajat yang kabul, nah jika sudah dikabulkan wudunya nggak diingat lagi. Jadi kita nih kalau hajat kita dikabulkan, nang kita gawe serius tadi, gak diingat lagi.
Nah, jadi wudhu itu yang dilakukan harus bagus, yaitu dengan menjalankan sunnah dan adab-adabnya. Jadi jangan wudhu itu sambil tanpa busana, kalau boleh. Artinya kita di kamar mandi biasa sekaligus wudhu langsung keluar, itu kalau boleh. Jadi kalau pian berwudhu tanpa busana, jadi kalau hajat pian kan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, makanya kita tereng dulu gawian kita nang tadi. Nah, di hati gawian kita nang tadi, gimana salahnya? Mungkin kita harus menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, itu terbalik. Nah, jadi jangan, tetap kita berprasangka baik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sebelum hajat, misalkan hajat kita kata kabul, boleh kita ini meneliti apa kesalahan kita, itu pasti ada salah. Nah, itu tadi kan. Jadi dia orang berwudu itu beradab itu berpakaian, bujur. Kalau pian ragu baik usah. Habis orang pian misalkan tetapi dulu atau orang sudah baju kaos saja kan. Intinya kan dia hajat kita supaya kabul tadi. Nah, jadi selain tidak berbusana atau tidak berpakaian, supaya wudunya bagus disarankan untuk berwudu menghadap kiblat dan tidak berbicara ketika berwudu. Ini bilanya berwudu. Kita membandingkan tadi. Jangan dulu kita tahan nih untuk perjalanan dikabulkan hajat. Ini full gratis. Daripada itu mantaplah kabul hajat tapi kan bayar. Nah, itu. Jadi kita harus teliti bujur-bujur. Nah, jadi wudunya itu betul-betul nawa itu saya mau wudu bersihkan diri dari hadas agar hadas ini diangkat dari tubuh saya. Nah, jadi terus amalan yang kedua agar hajat terkabul adalah sholat sunnah 2 rakaat. Sholat sunnah hajat. Jadi ketika sholat hajat bacalah surah Al-Ikhlas terlebih dahulu, setelah itu surah Al-Fatihah supaya hajat terpenuhi. Ini sebagai hajat ini berbagai macam bacaan-bacaan. Ada yang mungkin tahu Fatihah, ayat kursi, lawan amanah Rasul, ada juga. Jadi kalau pian mendengar hajat ini tadi, sholat hajat, doanya tadi, bacaannya tadi, pian bahasa tadi kenapa surah Al-Ikhlas. Jadi setelah salam perbanyaklah pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semakin banyak pujian, semakin bagus. Pujian Allah itu misalkan kayak Bismillah, Alhamdulillah, hamdan yuafi ni'amahu, hamdan haman, hamdan. Semakin banyak itu pujian-pujian pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pujian-pujian yang bagus. Pian aja bila dipuji, dipuji. Ibarat yang sebakul mesti duitnya, pian lurus terus. Itu kalau dipuji. Nah, jadi kita meminta tuh dipuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pengorbanan kita ini jangan hendak, jangan. Intinya tuh tata cara hendak kabul hajat tadi harus diperhatikan bujur-bujur. Jadi mulai dari berwudu sopan lah, berwudu sopan. Terus sholat hajat itu santai ya. Hajat pian itu terakhir pas yang kedua. Hanya pian jangan bilanya pian hendak seisi dunia ini sebetulnya ini jangan disambatin mobil kendaraan, jangan. Kebanyakan ada juga nanti bercatat seini catatan hajatnya. Jadi setelah memuji Allah Subhanahu Wa Taala, kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi berselawat akan Nabi itu menyampaikan. Makanya doa itu kan
kita lewat tubuhan para wali itu cepat menyampaikan. Makanya dari titian situ sampailah pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita lewati orang-orang para wali terus nabi, kada harapan sampai. Jadi membebaskannya entah itu salawat mujiyah, salat nariyah kah, salawat nariyah, salawat ibrahimiyah kah, terserah, tidak melarang. Jadi salawat apa? Salawat pendek ya. Kalau biar ini salawatnya nih kada bahan, maksudnya kada bertarget berapa ada. Intinya biar nang mana nyaman biar baca. Biasa buat kalau orang sholat hajat nih itu bang apa salawat nariyah. Nariyah 10 ya dia ini juga kan itu panjang salawatnya. Makanya jarulkan salawat apa aja biar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kan. Ya. Jadi dibanyaki memuji kan Rasulullah SAW. Jadi setelah membaca salawat, bacalah doa berikut ini. La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbil arsyil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ismin la tada li zanban illa ghafartahu wala hamman illa faraztahu wala hajatan ya laka ridon illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Itu doa habis membaca salawat. Jadi salawat itu setelah kita sembahyang hajat. Setelah kita sembahyang hajat itu kan hajat kita di rakaat kedua. Nah, itu lawas sih memang lawas. Tapi kan pernah aku sembahyang hajat. Nah, ini sembahyang hajatnya itu aja syutingnya ada juga nang sembahyang hajat nang dulu kan, nang sekarang ada. Tetap ning itu juga. Yang iyanya tuh hajat pian juga. Nah, jadi bisa ya kalau pian sembahyang hajat tadi. Hajat ke rumah, hajat jauh rumahnya rumah. Sembahyang hajat mah nyari rumah. Itu kalau nyari rumah itu biasa berdoa selamat. Kalau bahajat berarti rumah mencari akan duit. Hajat ini kan artinya kebutuhan. Nah, kebutuhan. Tapi kebiasaan kita sekarang ini itu bang, kami sholat hajat rumah. Gitu. Karena sholat hajat ada apa kawan menukar kendaraan, walaupun berutang. Sholat hajat maksudnya datang kendaraannya, sholat hajatnya. Ini sudah habisan sholat hajat, hanya tertinggal bulannya aja lagi. Jadi kalau misalkan apa mengeredit atau apa itu dibereskan. Kalau kau itu dibereskan. Mun kau pulang bilanya ada duitnya itu jangan berkredit lagi. Jadi nama kredit ini pada bolehnya itu pada saat kita karena mau bayar mudaratnya kita didatangi orang mau mancing emosi kita terus nih, padahal kita ini sudah tahu kita salah. Namanya didatangi orang kan, atau di orang kan orang tuh kasar orang kita, wah ini dia mandak berutang, jalannya bangsa disuruh ngibatis, diciumnya, mbak sudah, nah itu. Jadi setiap ada mudaratnya itu nggak boleh haram. Nah jadi sembahyang hajat tadi ada kan anak dipertanyakan. Jadi dari awal misalkan biar menunjuk malam itu malam Jumat, dari habis sholat maghrib dulu, udah sembahyang maghrib selesai, sunat aja tadi. Ya 2 rakaat.
Jadi wudunya dari maghrib tadi diperhatikan. Tapi bukan masalah sembahyang hajat saja. Setiap wudu kita sholat 5 waktu harus diperhatikan. Mungkin kalau kita perhatikan, kita beradab, maka dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hajat kita selama ini mungkin umpat diurang lah kita menggawe seorang, mungkin kalau dihitung itu ratusan kali kemudian kabul. Sebenarnya makbul aja itu. Cuman makbulnya itu kita kada terperhatikan di mana. Nah, jadi misalkan kita minta rezeki itu pada mesti di harta atau duit, di kesehatannya rezeki. Nah, jadi kita kada pernah mensyukuri. Makanya diperhatikan jujur. Nah, kita artinya sehat ini nah. Malahan pada duit. Tapi orang menambah duit bila sudah garing apa? Nah, jadi mumpung kita diberi kesehatan, sering-sering kita duduk di majelis ilmu, di majelis ratib, terus di majelis maulid, pokoknya di majelis niat hendak masuk majelis, niat karena Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini kan sudah mendekati ya akhir zaman. Kalau di ini apa? Akhir zaman ini kita banyak-banyak memikirkan akhirat kita. Kalau dia memikirkan dunia, kada ada habisnya, rugi pian. Jadi pada saat waktu kita kan kada tahu berapa usia kita, berapa pada saat kita meninggal. Misalkan dari kita hijrah kebaikan, itu pun pada kawal dihitung misalkan hijrahnya itu langsung baik kan. Kita harus mengalami misalkan ujian-ujian, mungkin yang kada pernah menemui ujian itu datang ujian, kita tetap istiqomah. Jadi dengan istiqomah, insya Allah setelah Allah Subhanahu wa taala menguji mapan, maka nyaman kita. Kayaknya Pak, aku nggak pernah dengarnya kayak bisa kayak di kamu tadi kayak apa namanya di Cintia. Pian bahasa Indonesia aja. Nah, bahasa Indonesia apa nang pian kaum ya. Aku kan bisa kayak Iya. Ya Allah, artinya mudah-mudahan ulun nih disehatkan badan, diberi rezeki nang halal, nang berlimpah itu sarabian. Pokoknya bahasa Banjar nyaman. artinya boleh aja deh. Boleh aja. Anak pian bahasa Belanda, bahasa Jepang, ngerti ya? Allah Subhanahu wa taala mengerti. Jadi yang penting itu maknanya itu. Jadi jangan apa, makanya dirinci bujur-bujur doanya nih kalau pindah sambatan salah ini nah ada tuh sambat, ya Allah biar jauh bertai berjaki ya, tapi awak sehat kan ya anjing ya, hati-hati. Bila yang dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, iya aku semalam ya. Lalu ya pun apa bujur supaya hajat nang supaya diberikan tadi anu lagi dah. Makanya bila impian hendak sembahyang hajat itu, hendak pandangan hajat itu dirinci bujur apa hajat piannya. Hendak ditulis bagus juga, membiar katanya supaya ingat. Jadi pian matanya ada awasinya, nah ada hajat piannya. Kalau pina lepas aja di ujung, ada pernah itu. Sujud yang kedua, terakhir sujud akhir. Ya, waktu sujud. Kadang maksudnya dia. Jadi hajat kita itu kita sebutkan pada saat selesai. Kita berdoa. Hajat kita ruku tadi, sujud akhir tadi, itu hajat untuk akhirat kita. Jangan dilibatkan hajat dunia, jangan. Mungkin di situ hajat pian dunia, limbah tuntung hajat dunia ulang disebutkan. Jadi hajat pian untuk selamat akhirat tadi mana? Jangan juga kita terlena dunia.
mun akhirat biar jangan sakit jangan. Intinya tuh makanya jurun bila hendak menjalankan sholat hajat tuh dirinci-rinci apa jangan sampai salah. Di sholat hajat tuh kuitan didoakan, jangan lupa diri kita, orang-orang yang telah mendahului kita tuh didoakan. Mungkin lewat-lewat sidin itu bisa jadi para wali-wali memohon tuh bang. Mungkin artinya tuh kuitan pernah juga. Tapi kuitan ini bukan di sembahyang di sholat hajat aja, di setiap kita di sholat didoakan. Nah, jadi bahasa Indonesia aja. Ya Allah, anak nyaring nggak bian tuh salah biannya. Tapi ini karuan nyaring nggak mau kadang orang sebelah ya. Banyak banget mintanya Allah dan ulun sugih ini pulang artinya ulun kalau bangun rumah nang tingkat berapa, nang tingkat berapa tuh pulang mobilnya berapa buah itu kebanyakan satu aja. Pokoknya kalau urusan rezeki itu mencakup semuanya. Yang terpenting itu diberi kesehatan, dan kalau pian berkehendak minta diadakan itu lebih ini dah. Jangan meminta lebih, tapi mintalah ya Allah beri ulun kemudahan pada saat ulun berkeinginan, itu nyaman banget dah. Jadi bila pian berkeinginan ada anunya rezekinya. Tapi kalau pian minta misalkan satu buah mobil, satu buah rumah dan ini seisinya itu tuh bang. Tapi kalau pian mau minta artinya mudahkanlah, artinya diberikan pada saat pian hendak tuh misalkan ada jalannya gitu, itu sudah ada jalan. Nah, ini banyak aja orang bang hendak duitnya nggak ada. Nah, jadi yang nyaman tuh dipermudah dan diperlancar. Bila kita berkehendak ada duitnya. Nanti tunjuk aja. Ini orang duitnya maksudnya ada tunjuk. Nah, jadi itu harus diperhatikan. Itu bang kalau pian bahajat harus kayak tadi jalannya, jangan sampai asal sembahyang hajat tapi tata cara misalnya wudunya kita lepas dan apa segala macamnya rugi yo biar kada sembahyang hajat tapi hajat pian kada dikabulkan Allah Subhanahu wa taala karena perbuatan kurangnya adab dalam berwudu maupun berdoa. Kalau adab masalah berdoa ini kita pada membuat salawat akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dosa kedua orang tua kita, dosa saudara-saudara kita, dosa keluarga kita, dan dosa sahabat-sahabat kita semua. Dan karuniakanlah kami panjang umur yang bermanfaat ya Allah, keselamatan dan kesehatan yang afiat. Tunjukkanlah jalan yang terbaik dan benar, dan lancarkanlah dan mudahkanlah urusan-urusan kami. Berikanlah rezeki yang cukup, rezeki yang dapat kami pergunakan untuk ibadah karenamu ya Allah. Dan jadikanlah kami semua hamba yang selalu bersyukur atas nikmat yang telah Engkau berikan. Dan berikanlah kami kemampuan bersabar dalam segala kondisi. Dan berikanlah kami kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat, serta terhindar dari azab siksa api neraka-Mu ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.